hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga empleyado kang LGU Naga, barangay official asin taga DepEd na mapadagos kan silang pag-eskwela, may tabang na mahahagad sa lokal na gobyerno. Naga City Police Office mabugtak ning PNP outpost sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad kang Naga. Mga evacuees ni Bagyong Aghon nakapuruli na, sabi kang OCD Bicol. Luzon Grid, liwat ibinugtak sa red alert status. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Scholarship as in financial assistance ini ang ayudang makukuha kan sarong empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga. Opisyal kan barangay asin mga taga DepEd na gustong makatapos kang sa indang pag-eskwela sa koleyo o masteral. Aramon taman ang kumpletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Mayo si Naga City Mayor Delson Ligasyon kang gibo ng pagpirma sa ordinansa na pinagpadrinuhan ni City Councilor Lito Del Rosario, Chairman kang Committee on Education, na nagtataon ng pagkakataon sa mga empleyado kang lokal na gobyerno, barangay official o yaon sa DepEd Naga na maipagpadagos ang sedang pagklase sa kolehiyo o tapuson ang sedang masteral degree. Sa ordinansa, pwede mag-avail ang sarong empleyado, barangay official o maestra nin scholarship o financial assistance hali sa lokal na gobyerno kang Naga para masuportahan ang sa idang pangangaipo sa pag-eskwela. Primero, itong sa continuing growth and development kan mga empleyado kan City Hall. Si mga gusto po magtapos ng sa indang baccalaureate degrees, maka-obtain ng baccalaureate degrees, hindi po ang pwede nindong magamit. Ang aring pong makahagad ka mo ng financial assistance sa lokal na gobyerno kang Naga. And siring man, aram ko mo, ikwa kita, iking mga nag-i-ityap, itong ityap, itong accelerated na pagklase sa UNC, sa NCF, as in sa iba pang eskwelahan. Pangalawa, ito po mga teachers na gusto magtapos kan sa ilang master's degree. At the same time, si mga barangay officials na gusto man mag-obtaining baccalaureate degrees. So, ini pong tulong sektor na ini, yun po si makocover kan si ordinansa nga pigpermahan tango niyan, ngunyan na pagkaaga sa continuing growth and development. Apwera kang tabang sa ma-avail kan sabing ordinansa, dakulang tabang mansubot ini sa istruktura kan labang opisina kan lokal na gobyerno kang Naga. Bako pong kabo sa departamento sa City Hall, igwaning nakareding assistant. Si iba po mayong assistant dahil mayo ning nagka-qualify na duman sa position qualification. So dapat po naka-ready pirmi. Just in case po maghali man ang department igwang masalang. Maire-ready mo lang po yan kung academically prepared ang mga empleyado ta. Kung ang ibang programa kang gobyerno libreng nakukuha, ini igwang responsibilidad ang ma-avail kang tabang hali sa LGU. And at the same time po may return service. Dahil mo po itong garo libreng maray, libre kabos, kundi may return service na after ma-obtaining na si sa indang baccalaureate degree, ma-serve sinda ning may period po akong binugtak sa ordinansa na isiserbi man ninda in whatever capacity na isusugo sa inda kang si Pamayo. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro ni City Councilor Lito Del Rosario, Chairman kan Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, na padagos lang subuot na kaantabay ang mga opisyal kan syudad para magtabang. Idinagdag pa ni Del Rosario na ang edukasyon sarong bagay na dapat pinaghahandaan. And the message ko lang po sa mga kababayan ta na nagdadala, nagdadangog na ang edukasyon po pigpiprepararan as in kami po sa lokal na gobyerno nag-iisip ng mga paagi para po makatabang kita sa mga kababayan ta. Sa iba pang issue, pinirmahan naman kasubagong aga ang ordinansa na pinagpadrinuhan ni City Councilor Lito Del Rosario na nagsusugo na i-review ang mga programa kan lokal na gobyerno kanaga arog kan Sanggawadan, Queen, ginhawang na genyo program as in 4Ps. Obheto kaini na mahiling ang mga best practices sa kada barangay para maarog sa bilog na syudad ni Naga. Ito pong ordinansa sa social protection.
Ini po para duman sa continuing review kan si mga programa ta. Sanggawadan, Queen, including itong national program na 4Ps. Dahil po ikaw joint memo circular ang DILG, DSWD, saka ang mga lokal na gobyerno, dapat po magtarabangan sa pag-review kung guraano, katibay, ano ang kaluyahan kan mga programa. Isinabay na po dyan si tulong programa kang lokal na gobyerno, kabali na po itong sa Ginhawang Nagenyo program. So, Ginhawang Nagenyo, Sanggawadan, Queen, and ito po sa 4Ps. For the continuing review, makakuha kita ng mga best practices sa iba-ibang mga barangay sa Naga para po ma-enhance ta ang mga programang ini. Dapat po dahil lang kita makontento sa mga programa, dapat po sige-sige ang pag-iisip ta. Padagos sa mga bareta. Nakabalik na sa saindang kanya-kanyang residensya ang 944 families o 2,309 na persona na nag-ebakwar as nagdago sa mga evacuation centers sa Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate as in Sorsogon, huli kan bagyong Aghon. Iniman sinaging report kan Office of the Civil Defense Bicol pagkatapos na magrayo sa kadagaan kan Bicol ang nasabing bagyo. 7 persona man subuot ang nalugadan alagad pinag-aaram pa kan DOH kung ini may koneksyon sa nakaaging bagyo. Uminabot man sa 1,451,362 pesos and 50 centavos ang tabang kang OCD Bicol as in LGU sa mga naapektaran na residentes huli kan bagyong si Aghon. Padago sa mga bareta, inako ni Naga City Schools Division Superintendent Dr. Susan Culiano na may kasuguan talaga sa sainda na limitaran ang bilang kang aldaw sa paggamit kang saindang mga classrooms bilang evacuation centers urog na sa panahon na igwanin bagyo. Alagad ang bagay na ini ang daiman na susunod hulikan kamautan na makapagsalbar ng buhay sa panahon na igwanin kalamidad. Kang nakaaging aldaw, may uman evacuees ang syudad ng Naga matapos ang pagpamati kan bagyong si Aghon. Actually, totoo po yan. Even, di ko lang po matandaan si reference sa DILG na talaga pong ang mga schools ay primarily and solely for instructional purposes. Kumbaga, last recourse siya o resort na gamiton na evacuation center. Talaga pong yaon yan sa existing na mga regulasyon. However, syempre exigency and reasons na masalbar kita ng buhay, pwede po. Sa pagbabalik kang news break, Naga City Police Office, Mabugtak Police Station sa Sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Ciudad Lignaga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, dai pa naghihiro o napuon an oversight committee kan Sanggunian Panlungsod kan Naga para imbestigaran ang mga naging akusasyon sa laugan lokal na gobyerno kan Naga nin subuot mga makadudang kalakawan. Susug ki City Councilor Attorney Salvador del Castillo, kaipuhan makahaman mo nanin parameters na madeterminar kuno arin mapuon. Sagkod no arin ang investigasyon, asin sa ingagamiton ang resulta kan gigibuhon na pag-iimbestigar. Kung maimbestigar ang sanggunian sarong local legislative body or Congress at that matter, it should be in aid of legislation. Ano ang proposed legislation na nakasalang sa legislative body? O kaya ano ang ipopropose? So para sa ngunyan mayo pa. So, ikadwa, si parameters.
Saan mapuon ang investigasyon? Saan matapos? Anong pakinabang kan report? Sa satuyang police report, matapos ang matrayumpong search warrant operation na pinagkondusir sa Zone 7 Sitio Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Ciudad Ningnaga, balik man tulo subuot ang aktibong barakalan nin illegal na droga sa nasabing lugar. Huli kay ni planong magbugtak na nin PNP outpost sa laog mismo ka nasabing lugar. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Para mapapusog ang iribahan kang kapulisan asin ka mga naka-start sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Ciudad Ningnaga. Plano subot kang Naga City Police Office sa magbugtak ng sarong PNP outpost sa nasabing lugar. Sa paliwanag ni City Councilor Omar Buenafe, bako lang pagbantay sa mga personang involto sa illegal na aktibidad ang obheto kay ni, kundi mas mairani ang programa kang gobyerno sa nasabing mga residentes. Tama po yan, nagkaulay kami ni Colonel Rebellion. May plano naman na gigibo doon sa may parting may Talisay para maging continuous ang presence po sa tuyang kapulisan, and it's not only to guard against yan mga illegal activities, kundi to strengthen the relationship between the PNP na nagre-representar man sa tuyang gobyerno duman sa area para mahilingin na may concern ang satuyang kapulisan, ang satuyang lokal na gobyerno kang Naga na dahil man sinda pinapabayaan na sinda parte kang satuyang sosyudad. Sarong paagi man subot ini para dagusang mahali ang makanos sa pagkakabisto sa lugar na bakuman marhay para sa mga tultol na nag-i-star digdi. Mabago taman ang impresyon ng mga tao regarding dyan sa lugar na yan. Siyempre, unfair man duman sa mga ibang nag-i-star na mga maray na tao na naniningkamot na mabuhay sindaning patas. And siyempre, abo maninda na tagaduman sinda pagsabing Sagrada Pamilya, iisipon na, uy, droga. Abo na maninda kayan. Mientras tanto, maipaman eksaktong aldaw o bulan na itinaw si City Councilor Buenafe kung luarin mahaman na nasabing PNP outpost sa Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Ciudad Ningnaga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nakamati nin pagpalsok nin supply nin kuryente ang mga konsumidores kan Casoreco 2 sa mga munisipyo kan Kanaman, Magarawa, Bumbun, Calabanga, Tinambak, Siroma asin nagkapirang barangay Kanaga. Susog sa advisory ka National Grid Corporation of the Philippines, nagpasunod subot sindanin manual load dropping, huli kan pagnipis kan supply kan kuryente sa Luzon, kasuudma. Mientras tanto, alas 2 hasta alas 5 nin hapon kan Subago asin alas 8 nin Banggi hasta alas 9 nin Banggi at Tiyan, yaon sa red alert status ang Luzon Grid. Basado ini sa ipinaluwas na advisory kang NGCP. Ang red alert status ang ipinaluwas subuot para abisuhan ang publiko kang kakulangan nin supply nin kuryente para sa mga konsumidores kaini sa mga probinsya. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. De malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.